Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-akini, tadwilt i d-yuɣalen diɣen ass-akini n 27 meɣres 2019, akken ad d-nawi ɣef kra n leqdicat dakini di temdint n Tizi Uzzu, akked diɣenni ladɣa ayen yeɛnan la JSK, akka t-id-twalam, imi d-nebda tadwilt-agi, nebda-tt-id s tteswira n la décision la Ligue de football professionnel, la décision commission de discipline, i tikkelt nniḍen i iɛuqben Crif Mellal akked win n Lemdeyya, aselway n l'Olympique de Médéa, s tlata win anda ur yekcem ara ar le terrain, ur yekcem ara diɣen le vestiaire, quel que soit lḥal, mačči, imahat mačči d amkan-is, netta c'est des officiels, mais meɛna ayakini bla ccek ad d-yawi awal, akka i d-twalam, imahat la décision akini akka d-teffeɣ, bla ccek ad d-tawi kra diɣenni wayen ur yessefraḥen ara, axaṭer ayagi diɣenni ad iqelleq cwiya la JSK, xas akkenni neẓra la JSK deg wasmi i d-tekker d amennuɣ, tettkemmil deg umennuɣ. Ihi ad d-nawi ass-agi akkit ɣef wayakini. D acu kan, uqbel ad nkemmlet lhedra ɣef wayakini, ad d-nawi la réaction n la JSK, waḥed n ssaɛa-yakini tura, un communiqué n la JSK, anda d-yeqqar belli la JSK testeɣreb s wayen akka i d-yeffɣen sɣur la commission de discipline, i iɣawlen lweqt ideg i d-tenna le dossier, il est laissé ouvert pour complément d'information. Lameɛna di taggara, la commission akkin de discipline tɣawel, tessufeɣ-d ayen, ṛṛay-is, u c'est un parti pris ɛla ḥsab la JSK. Ma tebɣam ad wen-id-ɣreɣ kan paragraphe akkin-nni, il est pour le moins surprenant que le dossier a été laissé ouvert pour complément d'information. Les présidents de la JSK et de l'OM ayant été invités à la séance du jeudi 21/9/2019 et vidéo de l'ENTV demandée, la décision expéditive rendue publique à travers un communiqué laconique signifie le parti pris flagrant vis-à-vis de l'arbitre et des commissaires au match sans tenir compte de nos rapports transmis aux instances concernées, LFP, CFA, FAF. Nous reviendrons plus largement dans les détails sur ce dossier. Donc, i d awal i d-tewwi la JSK en réaction ɣef temsalt-akini, ɣef la sanction-akini, u dagi mačči la sanction kan, xaṭer mačči d ayen yeɛnan Crif Mellal kan, d ayen yeɛnan diɣen le match-nni, le huis clos, ladɣa penalty-nni ur t-id-udiren ara akk, neɣra la décision-nni i d-yeffɣen, ur d-udiren ara complètement tamsalt penalty imaginaire ɛla ḥsab Crif Mellal u ɛla ḥsab diɣen imusnawen yettabaɛen le football, imaginaire, complètement imaginaire, i t-id-nnan imusnawen, i ten-nwala nekni, ula d nekni diɣenni, yeɣli le joueur, penalty, l'occasion, yessifli penalty, l'arbitre yessifli penalty, terbeḥ Lemdeyya, voilà, tṣubi iman-is deg winnat. Donc, voilà, ata amek i leḥḥunt tlufa dagi ɣur-neɣ, iqbel ɣur-neɣ. Tura nebɣa ad nẓer d acu ara yexdem Crif Mellal, d acu ara xedmen, menɣir l'appel akini, donc il y a un recours, ils vont faire un recours, il y a des procédures à suivre, umbeɛd ar wanda ssufɣent les procédures akini, d acu ara d-terbeḥ JSK deg waya, tebɣam ad d-tessiwlem, tzemrem tura ad tebdum ad d-tessawalem, ma tebɣam ad d-tekkim, ad nexdem kra n teswiɛt kan akka, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tɣawlem tessawlem-d, ma ulac, akken teẓram, ula d nekni nesɛa les limites-nneɣ, ma tebɣam ad d-tekkim, mreḥba s usiwel-nwen, wa d-nawi ɣef wayakini, tzemrem ad d-tessiwlem wuṭṭun 07 72, 772 13 88 88. Tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tekkim, d acu i tettwalim di temsalt-agi, d tamsalt, yeɛni, ur neẓri ara wanda nessufeɣ ayen akini, ma yella lefyal-ken, lɛalaqat akini gar la JSK, l'ANFP, akked la commission de discipline de la FAF, tettezzi, tettezzi tyita, tettezzi tyita, ur neẓri ara d acu i d ssebba-ines, d acu i d tifrat-ines. Ihi, d wakini i d principale wass-akini, ma tebɣam ad d-tawim fell-as, siwlet-d ɣer 07 72 13 88 88, atna d numru-wat dagi yettbinen-d, micro ouvert, 07 72 13 88 88. Jnan i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, ad d-ikim xasama, mulac ad newwet nɛeddi, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, dakini walaɣ kecmen di forum, nawi di forum yid-neɣ, ass-akini leɛbent-aɣ, leɛbent yir ccɣel, surfet-iyi kan ad qeɛdeɣ peut-être les caméras. Voilà. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ceɛleɣ le Viber, ceɛleɣ, yecɛel kullec, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mreḥba, ɛeslama. I le forum i ttwaliɣ dakini, ttwaliɣ Nnaṣer, yekcem-d Ferruǧa, Malek Deḥmani, kul yiwen d acu i d-yekteb dihin i d-yura, c'est des petits mots kan akka. Waqila même la bande passante-nneɣ ass-akini ur tejjid ara, d ayef yettruḥ, yettruḥ. Cbayt Rebbi, ad neskan la diffusion akini. Ad nemlil azekka ma yebɣa Rebbi, ad nuɣal s ttfaṣil ɣef temsalt-agi, s yir azekka, imi ad d-nesteqsi akkit, ad d-nesteqsi imḍebbren n la JSK, wa d-nawi fell-as akken ilaq. Wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ihi ar tufat.